19 jabu sega alani halisunsung na sumar di Desa Huta Toruan Sada, Kecamatan Tarutung, Kabupaten Tapanuli Utara, di ari Senin tanggal 8 bulan 3 na salpu. Ndang holan sega alani halisunsung, adong do tong jabu na sega ala ditipa hau dohot tiang listrik, hinorhon ni alogo na gogo mangullus di huta i. Ndang adong jolma na gabe korban alani halisunsung i, alai harugian na ditaon disura sahat do maratus juta. Marhite hatorangan ni Kapala Desa Amang Ruben Lumban Tobing, sadari i ndang sidung dope dietong halak i jabu na sega. Alai saluhut harugian hinorhon ni halisunsung i nunga dilapor tu kecamatan dohot tu dinas sosial, asa anggiat boi diurupi pamarenta angka masyarakat na hona i. Jadi rencana selanjutnya laporan bencana ini akan dilaporkan dari desa ke kecamatan, baru ke dinas sosial Kabupaten Tapanuli Utara. Nanti mungkin kita harapkan supaya pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara sesegera mungkin menindaklanjuti untuk dapat membantu warga yang kena musibah. Hirim do roha ni Kapala Desa anggiat margogo masyarakat na hona halisunsung, jala anggiat boi diurupi pamarenta laho padenggan jabu na sega. Sian Kabupaten Tapanuli Utara, Tim Toba TV mambaritahon.